Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Häerzlech wëllkomm am Juni bei Faszinatioun Motorsport. Mëttlerweil ass net nëmmen d'Rallye-Championnat um Lafen, mee och d'Biergcourse-Championnat. An exzeptionell dise Mount hu mer och 3 Epreuven op Lëtzebuerger Territoire. Fänke mer awer direkt un mat deene Lëtzebuerger Championnater, nämlech mat der Biergcourse vun Abreschvier. Zu Abreschviller ass den éischte Laf vun der Lëtzebuerger Biergmeeschterschaft gefuer ginn. D'lescht Joer huet nach wärend dem Dag geschneit, mee 2017 si mir mat engem Sonnebrand owes heem gaang. Zirka 150 Fuerer a Fuererinnen haten sech fir dës Biergcourse ugemellt. Un grand merci également au transport Boucher, tiens, puisqu'on était hier au niveau de. Den Daniel Donkels hat e gudde Start an déi nei Saison. Samsdes goufen nach Problemer um Tatuss, mee Sonndes ass alles perfekt verlaf. Den Daniel war hei am Frankräich de séiertste Lëtzebuerger a gëtt den 41. am Classement general. Bëssen hannendrun kënnt dann de Leo Linden op der Positioun 48 an de Rollo Braquet gëtt den 51. Bei den Autoe konnt de Canio Marchioni mam Scirocco iwwerzeegen, de Champion vun 2016 gëtt de 55. Vum Team Schilling war den Nico de schnellsten, den Éisleker gëtt den 59. Mam Subaru. Sechsasechsten gëtt de Charel Valentiny mat engem weidere Subaru. A mam Lenzer gëtt de Cédric Schilling de 67. Nächste Lëtzebuerger ass de Claude Soisson, dee säi Manta op d'Plaz 98 steiert. D'Sandra Becker ass déi lescht Jore mat engem Alfa 147 gefuer, mee fir 2017 huet hatt sech e Clio zougeluecht. Bei dësem éischte Laf vun der Lëtzebuerger Biergmeeschterschaft gëtt d'Sandra dat 113. De Lëtzebuerger Alain Meyer, deen ënner däitscher Lizenz fiert, gëtt den 114. mam VW Golf I. An d'Ivana Becker kënnt mam Citroën DS3 op déi 121. Plaz. D'Biergcourse gewënnt de Sébastien Petit mam Norma an enger Zäit vu 47 Sekonnen 983 Honnerstel. Op déi zweete Plaz kënnt de Cyril Frantz mat sengem Norma. Drëtte gëtt de Geoffrey Schartz mam Reinhard. Flott Maschinne konnten déi sëlleg Zuschauer bei den Autoe gesinn. Mir werfen e Bléck hei op de Podium. Mat engem McLaren gëtt de Pierre Courroy den zwanzten am General a schnellsten Auto. De Philippe Schmitter mam Lamborghini kënnt op déi 29. Plaz. An drësste gëtt de Christian Schmitter mam Porsche. Déi zweete Manche vum Lëtzebuerger Biergchampionnat gouf zu Eschduerf gefuer, déi eenzeg Biergcourse, déi nach zu Lëtzebuerg organiséiert gëtt. Liicht iwwert 140 Pilote si samsdes fir den Training ugetrueden. Sonndes konnte just zwou Manchë gefuer ginn, eng moies op liichter Streck an eng mëttes am Dréchnen, wou alles sech entscheet huet. Am Bild de Guy Demuth, hie gëtt hei am Éislek beschte Lëtzebuerger mam Formel a kënnt op déi 16. Plaz. Eng excellent Course ass de Leo Linde gefuer, deen am zweete Laf alles ginn huet an de gudden 21. Gëtt mam Dallara. Drëttschnellste Lëtzebuerger an ebenfalls gutt ënnerwee war wéi gewinnt den Daniel Donkels mam Tatuus, 22. Am General. Och erëm enker op der Pist, de Frank Maas. Hien huet sech hei fir d'Biergcourse no Sella gelount a kënnt op déi 25. Plaz. Säit laangem hu mir mol rëm enker de Gilles Bruckner hanner engem Steierrad vun engem Courseauto hei zu Lëtzebuerg gesinn. De Gilles fiert e gutt Rennen a pilotéiert de Lamera op déi 42. Plaz. Fënnefafofzten gëtt de Canio Marchione mam Zweeliter Scirocco a siwenafofzten de Charel Valentiny mam Subaru. Weider geet et mam Cédric Schilling, 64. Mam Lenzer Evo 7. An de 67. Gëtt den Yves Melchior mam Seat, wat och e ganz gutt Resultat ass fir een deen net all Woch eng Biergcourse fiert. Den Nico Schilling hat am zweete Rennlaf eng liicht Sortie, sou huet seng Zäit vu moies gezielt. Vue dass et do nach fiicht war, kënnt den Nico just op déi siwwenzegste Plaz. En erfreeleche Comeback gouf et vum Marc Zenners, deen sech de Subaru vum Eric Thill zougeluecht huet. De Marc huet näischt verléiert a gëtt den 73. Eng Plaz virum Georges Keipes mam Escort. Ënnert déi 100 éischt packen et och nach de Mike Schmit, 81. Mam Opel Astra, de Gilles Jacoby, 93. Mam DS3 an de Max Schiltz, 98. Mam Ford Fiesta. Net wäit vuneneen waren de Claude Soisson an d'Sandra Becker. De Claude gëtt den 106. mam Manta an d'Sandra dat 108. mam Clio, wat him och duergeet fir séiertst Lëtzebuerger Damm ze ginn. Zweetschnellst Lëtzebuerger Damm gëtt d'Tanja Flammang mam Peugeot 206 op der 128. Plaz. Éischte Start fir de Pascal Becker mam neie Renault Clio, hie gëtt den 131. An de Christine den 133. Ebenfalls mat engem Renault Clio, awer e bësse méi rezente Modell. Da bleiwen nach d'Ivana Becker op Plaz 134 mam DS3, de Chris Koenig 136. Mam Peugeot 106, den Henri Turk 137. Mam Audi TT. An de Marcel Nipparts 139. Mam Fiat. Dee bësse Pech hat, moies gung den Auto net richteg a mëttes huet heen sech virun der Kamera gedréit. Den Hugo Vitali ass zwar samsdes den Training gefuer, mee sonndes an der Course ass heen net méi ugetrueden. Am Bild de Jelle de Koning mam Norma Turbo. De Belsch gewënnt 2017 hei zu Eschduerf d'Course. Zweete gëtt de Schwäizer Eric Bergeron mam Lola Cosworth. Säi Retard ass awer bal eng hallef Sekonn op den Éischten. Op déi drëtte Plaz kënnt de Cyril Frantz mam Norma V8. Bei den Autoen war de Romeo Nüssli de schnellste mam Escort Cosworth op der 27. Plaz. De Rallye de Wallonie geet wéi déi lescht Joren och 2017 iwwer 3 Deeg Course. Freides owes stung just d'Special vun der Citadelle zu Namur um Programm. Dës ass direkt zweemol hannerenee gefuer ginn. Iwwert 15 R5 Autoen waren hei um Start. Insgesamt sinn ca. 100 Autoen un den Depart gaang, aler an neier. Dem Bob Keller schéint dës Rallye gutt ze gefalen, wëll déi lescht Joren ass hien hei ëmmer gestart. Mam Fiesta R2T realiséiert hien déi 43. Zäit an der éischter Special vum Rallye. éischten Duerchgang op der Citadelle fiert de Xavier Busch d'Beschtzäit mam Skoda Fabia R5 virum Guillaume Dillet mam Hyundai. An der zweeter Special fält den Equipage Kellen-Hoffmann duerch e Platte vun der 43. op déi 59. Plaz no hannen. Un der Spëtzt gesäit et folgendermoossen aus, nach ëmmer un der Spëtzt de Xavier Busch, Zweeten de Kevin Abbring an Drëtten de Benoît Allard. Um Samsdemoie setzt sech emol schnell de Kevin Abbring mam Peugeot un d'Spëtzt vun der Course. Knapp hannendrun etabléiert sech de Vincent Verschueren mam Skoda op déi zweete Plaz. Net all ze vill Ausfäll gouf et bei de Spëtzepiloten. De Ben Allard huet sech awer duerch eng Sortie de route missen zeréckzéie mam Skoda an och de Cédric Gérard ass aus diverse Grënn zeréckgetrueden. No engem laange Samsdeg huet sech de Bob Kellen no enger gudder Course bis op déi 33. Plaz no vir gekämpft. Un der Spëtz vum Rallye ass nach ëmmer de Kevin Abbring mam Peugeot. 13 Sekonnen hannert dem Hollänner läit de Vincent Verschueren op Plaz zwee. De Guillaume Dillet ass den Drëtte mam Hyundai. Op der véierter Positioun ass no 17 Speciallen de Ghislain de Mevius mam Fabia A5. Hannert him ass op der fënnefter Plaz de Kevin Demerschalk mam Citroën DS3. Wärend dem leschten Dag Course ass eigentlech net méi vill passéiert. Nach eng Kéier 8 Speciallen hu misse gefuer ginn. De Rallye gewënnt de Kevin Abbring virum Ghislain de Mevius. Drëtte gëtt de Vincent Verschueren, de Leader vum belsche Rallye-Championnat. Manner wéi eng Sekonn hannert dem Vincent ass de Guillaume Dillet mam Hyundai op der véierter Plaz. Weider geet mat Positioun 5. Hei fanne mir de Kevin Demarschalk mam Citroën. Sechste gëtt den Adrien Fernemont mam Fiesta a siwenten de Xavier Busch mam Fabia. Den Top Ten kompletéieren de Paul Goessens, Aachte mam Fiesta, de Cédric De Cecco, Néngte mam Peugeot an op déi zéngte Plaz packt et just nach de Mickaël Albert mat engem Skoda Fabia, awer e WRC-Modell. Excellent Performance um Rallye de Wallonie dëst Joer fir den Equipage Kellen-Hoffmann, déi déi 29. ginn mam Ford Fiesta vum Wengler Racing. No dem Rallye de Wallonie komme mer dann un de fënnefte Laf vun der belscher Rallye-Meeschterschaft, de Saisonsrallye zu Bocholt. Direkt vum éischte Meter un gouf et en haarden Duell tëschent den zwee Skoda-Pilote Vincent Verschueren a Chris Prinsen. No 10 Speciallen hunn déi zwee just 5 Sekonne getrennt. Vir war de Vincent Verschueren. Ënnert de 5 éischten fanne mir och de Benoît Allare mam Skoda, souwéi de Paul Goessens mam Ford Fiesta. Den Irlänner Stephen White ass mëttlerweil Stammfuerer hei zu Bocholt um Rallye. Net op d'Arrivée huet et den Achille Buxun gepackt, deen de Freddy Loix mam Skoda soll ersetzen. Ebenfalls Abandon fir de Bert Cornelis, hei am Bild mam DS3. Hie kënnt an der WP3 vun der Streck of. An der drëttleschter WP huet de Leader Vincent Verschueren missten opginn mat Transmissiounsproblemer um Skoda. Sou war de Wee fräi fir de Chris Prinsen, deen de Rallye gewënnt. Gudden Zweete gëtt de Paul Goessens mam Fiesta R5. Op Plaz 3 kënnt den éischten Auslänner Stephen White. Véierte gëtt de Jonas Langenakens mam Mitsubishi Lancer an d'Top 5 kompletéiert de Benoît Allard mam Skoda, dee vill Zäit an der WP 13 verluer huet duerch eng kleng Sortie. Déi historesch Wäertung gewënnt de Günther Monnens, néngten am General, mam ale Ford Escort. Säit laangem gouf mol erëm eng Kéier zu Uchtelfangen an der Industriezon e Rallysprint organiséiert a scho bei de Virween gouf den Zuschauer vill Spektakel gebueden. An am Bild de René Mandel mam Ford Fiesta. Hien huet vum Autocross an de Rallyesport gewiesselt. Ja, natürlich, wir haben jetzt vom Autocross gewechselt auf das Rallye-Fahrzeug hier, sind jetzt in der deutschen Rallye-Meisterschaft unterwegs und ist natürlich was komplett anderes. Aber ich muss sagen, macht unheimlich viel Spaß und ja, natürlich hier jetzt die Veranstaltung von Provin ist natürlich für die Zuschauer unheimlich schön, hier im Prinzip den kleinen Stadtkurs zu fahren und macht wahnsinnig Spaß. Was die Leute so interessiert, wie kommst du zum Rallye? Naja, ähm, durch die Autocross-Europameisterschaft, weil wir die gewonnen hatten, war dann das Ziel im Prinzip, was Neues oder eine neue Herausforderung zu suchen. Und ähm, das war dann im Prinzip, muss ich sagen, die Entscheidung in die Rallye. Ähm, ja, und das hat sich dann ergeben. Ich habe mich mit dem Armin Schwarz mal getroffen und der hatte die Lösung mit dem Fiesta. Okay, in der Saison 2017 Rallye, wie lief es bis jetzt und äh, welche wie ist die Zukunft für diese Saison? Naja, bis jetzt super. Wir sind äh, Führender in der Meisterschaft. Wir haben die letzte Rallye gewonnen. Natürlich super für uns und äh, hoffen natürlich, dass es so weitergeht. Gewonnen huet de Provin Rallysprint de Markus Löffelhardt mam BMW M3. 15,6 Sekonnen hannendrun ass op Plaz 2 den Oliver Bliss mam Lancer. Déi drëtt Plaz geet un de Steven Guisch mam Lancer Evo 9. Och de Marian Griebel, deen dëst Joer an der Rallye-EM mat engem Skoda R5 fiert, war hei zu Urtelfangen um Start. Firwat fiert hien eigentlech mat engem Opel? Ja, ist eine tolle Veranstaltung hier, da wollte ich unbedingt dabei sein und habe nach wie vor einen recht guten Draht zu Opel Motorsport und habe dafür das Auto hier zur Verfügung gestellt gekriegt, also danke dafür. Und ja, die Saison bestreiten wir normalerweise in dem Skoda Fabia R5, also ein ähnliches Auto wie der René hier als Vorwagen pilotiert. Und die läuft ganz gut. Aktuell liegen wir auf dem fünften Rang in der Europameisterschaft und führen die, die Juniorenwertung in der EM an. Und genau, jetzt haben wir normal bis August Pause. Deswegen bin ich ganz froh, wenn wir hier ein paar Runden drehen können. De Marian gëtt de Véierten am General. An de Sascha Winter bréngt säin M3 op déi fënnefte Positioun. Och zwee Teamer aus Lëtzebuerg waren um Start. De Chris Koenig an d'Véronique Graskes ginn déi 28 mam Peugeot 106. An am Bild den zweete Lëtzebuerger Equipage Lucius Wünsch mam Opel. So unser. Enke kuerz, wisou ass de den Ascona doheem vläicht stoe gelooss hues an elo mat engem aneren ënnerwee bass? Jo, mam Ascona do kann ech jo net méi fueren hei, et gëtt kee Groupe H méi an dofir hunn ech deen heite kuerzfristeg du kaaft fir kënnen ewell mol nach heiansdo ze fueren. Jo, d'Ambitioune ware bis elo gutt, awer duerch dat Accident an der zweeter Etapp Spéciale hu mir elo mol eng vorläufig Zäit kritt, déi ass an déi 20 Sekunde méi lues wéi déi, déi mir an der éischter Etapp wierklech gefuer hunn. An dat, wa se dat elo net korrigéieren, dann ass dat net esou gutt. De Guy war sécherlech frou, mol erëm endlech d'Arrivée vun engem Rallye ze gesinn. Den Equipage kënnt op déi 27. Plaz. An eisem Retro-Magazin gesitt der zwou historesch Courssen zu Lëtzebuerg, eemol d'Boucle de Clairvaux an dann och eng Motoscourse op der Guddia. Freides owes stungen zwee RT'en um Programm. Mir starten mat Impressiounen vum RT1 Niklosbierg, dat ware 14,7 Kilometer. Nom RT2 hu mer dann och bei e puer Piloten nogefrot, wéi et hinne sou gefält a wéi d'Course fir si verleeft. Ah bah, c'était sportif avec les gravillons dans la nuit, euh, hein mais bien, très bien. On a vu des chevreuils, on a vu des chevreuils, des lièvres, euh, donc en plus euh, on a un spectacle. Et le parcours Oui, ben, très très belle spéciale avec euh, des endroits très euh, délicats avec des graviers et tout ça voilà le soir euh, un petit peu compliqué mais voilà. Beau. Ah oui c'était euh, assez, assez chaud euh, par moment parce que les graviers euh, on a même fait un petit tête à queue donc euh, c'était c'est surprenant parce que quand on n'a pas des notes euh, les, les virages arrivent très vite et, et voilà avec euh, les, les graviers on a, on a négocié un virage un petit peu moins bien. Okay. C'est pas évident parce que la première spéciale on a démarré moi j'ai démarré à fond parce qu'on roulait en, en moyenne de 80 j'ai complètement oublié on s'est un peu planté mais ici on va essayer de, de bien remonter et les, le trajet est vraiment génial le tracé superbe. Merci. C'est bien, c'est assez gai, ça glisse bien dans, dans les graviers sur le dessus donc euh, on s'amuse. euh, entre autres oui, oui. c'est moi qui ai euh, je suis l'instigateur de la montée du maquisard. Voilà Pour, pourquoi une Ford Capri ben parce que je pensais venir avec une Opel Ascona qui n'est pas terminée et donc je n'avais pas le choix. J'ai ma Peugeot avec euh, laquelle je roule chaque année et j'avais un petit problème de pont et donc j'ai dû me rejeter sur celle qui roulait. Et si ganz flott Specialen, op jidde Fall déi zwou, déi mer bis elo gemaach hunn, déi woren technesch genuch. Bon, et muss een sech dru winnen, effektiv, heiansdo ass et extrem lues, mee soss d'Speciale si schéin. Et ass richteg schéin, jo, gefält mer richteg gutt. Wéi ass dann, dass mat esou engem BMW um Depart bass? Hues du dee kaaft oder ass et däi Papp? Ma mengem Papp säin ass dat an. Also d'Rallye ass éischtens mol ganz gutt organiséiert an d'Streck am Kloere war se schonn zimlech tough. Mee elo am Schwaarze kann ech awer soen, Do heescht et oppassen, well do geet et awer heiansdo knapp, ganz knapp. Jo, ech mengen, du hues jo e gudde Co-Pilot héier, ech mengen, dann geet dat jo. Dat ass e ganz gudde Co-Pilot, ech ka mer kee bessere virstellen. Mir wollten eng Kéier kuerz froen héier, wéi gesäit op der WP aus héier, wéi hues de et fonnt? Ganz flott, wierklech ganz flott, fantastesch, schéin, ganz schéin. Schéi Strecken, perfekt. C'était plus dur ce passage-ci de nuit, on était souvent en retard par rapport au temps idéal. Euh, on a fait ce qu'on a pu, on a une petite voiture, on essaye de se battre avec les Porsche et autres et on verra bien ce que ça donnera au final. La voiture c'est une Lancia, explique un peu. C'est une Lancia Monte Carlo 1300 de 1974. Euh, donc elle a déjà beaucoup d'années. Et, et voilà, elle appartient à mon pilote ici et qui se débrouille plutôt pas mal. Also d'Motivatioun ass ganz grouss, d'Specialle si genial. Natierlech, mir haten e klengen Nodeel, et war Nuecht, déi aner konnte e bëssen éischter fueren, mir hunn net grad alles gesinn, mee egal, et ass, et ass ganz gutt gelaf, ne, ganz gutt. Ech mengen, mir sinn hei erëm zu Klierf héier um Rallye. Giew ons e bëssen d'Impressiounen, wou waars de kucken an wisou fiers de net? Majo, mir hunn nach eng aner Manifestatioun haut, déi ech selwer organiséiert hunn, vun de Militärvehikelen. An du kanns net iwwerall sinn. A wéi dat dann awer esou gutt wéi fäerdeg war, duerno selbstverständlech sinn ech heihinner komm bis op d'Larrey, op Veianen, op d'Arrivée an dann eng Etapp hei ënnerwee ze fueren an dann hei d'Arrivée vun der zweeter. Um Samsdeg, den 13 Mee, hunn nach eng Kéier 10 RTen um Programm gestane fir d'Fuerer. Ze bemierken nach ass, dass dës Course kee renge Vitessrallye ass, et geet dodrëms fir zu all Zäit eng Moyenne anzehalen an dofir kënnt et dann och mol vir, dass Autoen op der riichter Streck net all ze schnell fueren. Mir hunn decidéiert do filmen ze goen, wou et awer bësse kniwweleg ass a wou et och Action ginn ass. Am Bild, Den Eric Degrott mam Alfa GT V6 fiert hien zesumme mat senger Fra als Co-Pilot. Als nächste gesitt dir de Max Heck mam BMW, dien ass allerdings ausgefall. Dëst Joer gewannen d'Boucle de Clairvaux den Yves Deflandre an de Joseph Lambert mam Porsche. An déi zweete Plaz geet un d'Team Pirou Monard mam Renault 5. Am Februar hunn si d'Boucle Légende de Bastogne bei de Classics gewanne konnten. An déi drëtt Plaz geet un den Equipage Evrard Noelanders mat engem Porsche 911. Déi bescht Lëtzebuerger ginn de Stéphane an d'Diane Domb mam Escort MK 1 an zwar op der zwanzegster Plaz. Déi 32. Ginn de Claude an de Cliff Conrad mam Aston Martin. Sécherlech net ganz einfach ze fueren op deene klenge Weeër. A just hannendrun kommen dann op déi 33. Positioun den Etienne Heirens zesumme mam Armand Doyen um Simca. Mam Alfa ginn de Frédéric an de Jean-Jacques Gelhausen déi 38. A mat engem Opel Ascona kommen de Yann Pinas an de Mike Heck op déi 41. Plaz. Mat der Startnummer 11 flitzen hei duerch d'Bild de Jean Hansen an den Thierry Hilger mam MG. 44. Am General sinn si bei der Boucle de Clairvaux 2017. Alles an allem si 50 Autoen bis an d'Zil komm a genau op der leschter Plaz sinn den Aly Kriddel an den Dan Ferrand klasséiert mam MG. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.